Lights, lights, turn off the lights Where no one sees the lies, lies, turn off the lies It doesn't really matter what is left, left or what was right Time to get addicted, time to get addicted Shut the lights and fill out all the space under the sky D'Koll an Aktioun ass e Festival fir d'ganz Famill. Dat heescht, mir hu souwuel eng Museksprogrammatioun, Lëtzebuerger an international Kënschtler, mir hunn awer och Traditionell sonndes ëmmer Stroossentheater a Stroossekonscht. Dat si sou Trapezakten, dat si modernen Zirkus, dat ass Zaubershowen. A wat ebe flott ass hei um Site ass, hei mësche sech d'Leit och. An dat ass wierklech eppes, wat déi, wat wierklech déi enorm Stäerkt vun deem Festival ausmécht. Hei gesäit ee wierklech Leit aus der Géigend, aus dem Süde vu Lëtzebuerg, aus dem Zentrum, Leit aus dem Ausland, wou mer ganz no direkt un der belscher Grenz sinn eigentlech, déi zesummekommen a sech échangéieren. An dat ass och e bëssi d'Rezept vun eiser Programmatioun, dass mer probéieren, déi Leit mateneen zesummenzeféieren. Net nëmmen d'Visiteuren, mee och déi verschidde Kënschtler, déi hei optrieden. An niewent deene Saachen hu mer dann natierlech och nach de Programm vum Musée. Hei gëtt e klenge Musée, dee weist, wéi dee Site fréier gelieft huet, geotemt huet. Ech mengen, Dir gesitt et hei am Raum, hei gouf fréier d'Leeë gekëppt, dat heescht, hei gouf dann de Schifer aus dem Buedem geholl. Mir si jo hei wierklech op engem och deelweis geschützten an historesche Site, dat heescht, mir mussen och ganz, ganz vill Energie an d'Bestandsopnam vum Site stiechen. An do hu mer e Partenaire, dat ass d'Frënn vun der Lee. Dat sinn déi, déi eigentlech de Site iwwert d'ganzt Joer geréieren. Dat ass eng asbl, déi niewent eiser asbl, Kolibri, déi de Koll dann organiséiert, iwwert d'ganzt Joer och hei schafft a Saachen ubitt. Don't be shy, don't rewind You are already focused, all of your goals are golden No regrets, you need this Your socks have been knit, your shoes have been tied, tied Everything's fine, you're dressed to fight, fight Stop being tired, stop being tired, cut out the wire Stop, stop rubbing your eyes Get yourself addicted, get yourself. Hallo, ich bin Jakob, ich singe und spiel bisschen Synthies und Percussion bei Leoniden. Ech sinn den Tomek an ech rappe bei Rhapsody. Ech sinn de Joël, ech si Gittarist vu Los Dueños. Ma ech sinn den Jim, 22 Joer, spillen hei bei Rhapsody Gittar. Ech sinn de Luca Tonnar, ech hunn 21 Joer an ech sinn och an der Band Rhapsody an spille Gittar an ech rappen a sangen. My name is Jackie, I play in the band. Mäin Numm ass Jackie an ech spillen an der Band Detroit aus Kopenhagen a mir spille Soul a Soul Funk. Ech sinn de Matthäus, ech spille Bassgittar. Ech sinn den Tun an ech spille Piano. Ich bin Jamin und ich spiel Percussion und Synthies bei Leoniden. Und unsere Band ist Leoniden. Genau. Ech sinn de Vic, ech si Sänger vu Los Dueños. Mäin Numm ass Jon, ech spille Batterie, ech maache Kompositioun, Gesang an dat si sou meng Haapt. Opgabe géif Fir de Funky Donkey Festival zu Klierf hate mer Lidder vu mengem Album akustesch arrangéiert an dunn dono ass d'Propos komm fir vum Serge Tonnar fir een akustesche Projet ze maache mat Rap. An dunn ass den Album entstan an och Rhapsody mat mat dem Album. Vue dass ech an en an den Batteur an de Gittarist, mir spillen an enger Punkrock Band déi All The Way Down heescht an doduerch hu mer eis bësse kannt an hu mer iergendzwech Connections mam Tom kritt. Mir hunn seng mir hu seng Rap Saachen zimmlech cool fonnt an iergendzwann enker hu mer eis halt zesumme gedoen. Mir waren enker op e Concert vun enger Band déi mer zimmlech gefeiert hunn an dunn wollte mer och eng Band maachen an dunn si mer eben zu Kollegen zesumme komm. Guten Abend, good evening, wéi geht's, how are you, ça va, hey, cool dass ihr da seid. When you're starting up a new band, you like. Wann s de eng Band grënns, da brauchs de natierlech e coolen Numm. Do hu mir eis geduet, natierlech, zumools well mer Soul spillen a vill Soul-Musek aus Detroit kënnt, sou en Numm wéi Detroit Wheels oder sou eppes mat Detroit. Mee mir hunn alles langweileg fonnt. Do hu mir eis geduet, mir huelen Detroit, mee mir schwätzen et anescht aus, dass mir net verklot kënne ginn, well mir den Numm vun enger Stad benotzen. Wou mer ugefaangen hate mer nach e spuenesche Sänger an jo hien huet op Spuenesch gesong. Dat heescht hu mer geduecht fir eis e bëssen ofzegrenze vun de lëtzebuergesche Bands hu mer e spueneschen Numm geholl. Hien ass awer mëttlerweil net méi derbäi, mee mir hunn awer einfach den Numm bäibehal, Los Truenos. Kléngt och e bëssen anescht wéi all déi normal Bands zu Lëtzebuerg, jo. Ma den Numm vun der Band, deen ass mengen ech vum Serge Tonnar komm, wann ech mech net ieren. Hee war mat der Idee Rhapsody komm, well mer eben rappen natierlech an well mer awer och Zodi maachen, well mer eben Instrumenter spillen an esou. Es gibt Bands, die haben einen großen Anspruch mit ihrem Bandnamen ganz ganz viel auszudrücken, was die Musik oder die Kunst beschreibt. Das tun wir nicht so. Das tun wir, nö, Leoniden ist einfach schön und theoretisch ein Wort, was es in jeder Sprache gibt, das ist dann leicht ein bisschen, bisschen anders. Und man fragt Menschen ja auch nicht immer, was ihr Name bedeutet. Ich sage ja auch nicht, ey Jamin, was bedeutet dein Name? Sohn des Glücks, das kommt von Benjamin aus dem Alten Testament. Oh, das ist aber wirklich geil. Mann. Weißt du, was Jakob heißt? Nee. Schuhputzer. Ja, Mann. Ja, Mann. Und sonst sind Leoniden halt äh, so eine Sternstuppen, Stuppen, Schnuppen. So, deswegen erklären wir den Bandnamen nie, weil ich Sternschnuppen nicht gut aussprechen kann. Sternschnuppen Strom im November, der heißt auch Leonid. Wenn's euch gut geht, schreit ihr yeah! Ist echt bisschen affig, aber es macht echt Spaß. Was für ein Genre spielt ihr dann? Das kann man entweder ganz dolle vereinfachen, dann sagen wir einfach, dass wir Indie machen oder man entscheidet das selber, wenn man das hört. Genau, entscheidet es einfach selber und äh, zur Not wird man halt dreizeilig und sagt Indie, Pop, Rock mit frickeligen blablabla. Indie ist leichter. Ja, ja. Firwat rappt a sangt der op Lëtzebuergesch? Mir schwätzen op Lëtzebuergesch de ganzen Dag, dat heescht mir kënnen eis am beschten ausdrécken an kënn einfach natierlech. Dat war eisen éischte Concert zu Lëtzebuerg. Et war wierklech flott. Nee, das zweite Mal tatsächlich. 2015 glaube ich. Echt? Ich glaube 2015 haben wir im De Gudde Wellen gespielt. Es war ein super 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 cooler Laden. Das ja. war, war glaube ich auch sogar unser erstes erstes Konzert im Ausland generell. Mhm. Merkt ihr dann große Unterschiede zwischen Luxemburg und Deutschland? Wissen wir jetzt einmal Nö, ich weiß jetzt nicht, so genau. wie das Wetter heute in Deutschland war, aber hier war auf jeden Fall gutes Wetter. Ich glaube bei uns auch. Sonst gibt es halt auch einfach einen riesigen Unterschied zwischen Deutschland und Deutschland. Also wir haben ja. keine Ahnung wie viele bestimmt 100 Konzerte jetzt gespielt so in Deutschland und jedes ist irgendwie verschieden so. Das kann man gar nicht so leicht in den Schubladen drücken. Und äh, wie es in Luxemburg ist, äh, können wir dir nach dem Konzert sagen. Yeah. Aber bisher auf jeden Fall mega schön. Also vor allem dieses Festival ist sehr sehr beeindruckend. Ja. Äh, ma eigentlech sinn ech well puer Joer elo hei geweest. Dat ass eigentlech ëmmer en zimmlech coole Festival, deen bëssen eng Alternativ zum reschtleche Festival, zu der Festivalslandschaft a Lëtzebuerg bitt. Ma ech wunnen hei ee Kilometer hei dovunner an dowéinst, ech hunn héieren, dass hei flott wier, gutt Stëmmung an dowéinst sinn ech mol eng Kéier hinner komm an et huet mer lescht Joer gefall, dëst Joer ass och rëm cool, dowéinst ass flott hei. It's the first time here so Ech si fir d'éischte Kéier hei. Et ass flott hei ze sinn, et si vill Leit hei an d'Location ass schéin. Et ass ëmmer erëm ganz ganz flott hei, jo dass dofir kommt ech all Kéiers erëm. Ech si fir d'éischt Kéier hei an well ech geduecht hunn, kléngt cool, de Programm kléngt cool. Nee, ech ass fir meng zweet Kéier. Ech kann awer net soen wéini déi éischt Kéier war, ech mengen dat war virun Ech weess net méi. Déi éischt Editioun vläicht war dat. Mir sichen halt ëmmer sou bëssen Underground Events an hien koum mat der Idee dat den Call hei wier an mir hunn bësse gekuckt op Facebook an et huet zimmlech cool ausgesinn an jo mir hunn et bis elo net bereit.